En 1997, el océano hizo un sonido que nadie pudo explicar. No fue un barco, no fue un submarino, fue algo mucho más grande. Los micrófonos militares lo detectaron a más de 5.0 kilómetros de distancia. Era tan potente que ningún animal conocido debería poder hacerlo. Los científicos lo estudiaron durante años, pero nunca encontraron una respuesta clara. Algunos creen que fue una criatura desconocida, otros que viene de algo mucho más profundo. Lo llamaron el Bloop y hasta hoy nadie sabe qué lo produjo. La pregunta es, ¿qué está escondido en lo más profundo del océano?